chini President, Kokborok Talk Commission ni Advisor, Vice President, tei joto adong. Chwng tini kisa le phano chini bisi rukphai kauna rwgwi kangsa souvenir tini kai tongo. Abo bisa swkangno kaina nangmani, phiyaba chini samung rok paini ang abo kari maliya. Tini panda hinkhe chwng o bisi rukphai mukumu hinwi chini je souvenir, obono chwng kainani tini, hinkhe obono tini kisa, chwng kisa brief khe puila sagra mano. Aboni yagulo chwng chini adong tei chini kas kosong kisa share khainai obono twi. Hinkhe chini bisi rukphai mukumu obo chini joto content tongo, introduction, message, chini message ni bisingo lobongno simi chengwi kusu bangkhorok khorok chwng o khulukwi nuknai. Boni yagulo tongo content wngkha chini belai kha khammani khoroktham chini kom adong khoroktham thwijanai, bongni mungwi kisa chini muitu khlaimani tongo. Hinkhe oboni yagulo hinya kaina chini hukumu mission tei chini monogram, flag, bahai rok aborok obo nuknai. Boni yagulo hinya kai tabuk je present executive body tei whole je general body oboni colorful kaisa picture, photo album. Boni yagulo hinya kaino chini kom ni thanai 25 years o chwng tam tam khaikha. Obono twi kaisa report tongmani. Boni yagulo tongo chini khoroksa adong hukumu mission ni twi bo kisa swikha. Oboni yagulo Kokborok kokkhal, article, English kokkhal, beraikhri, koklop tei Kokborok kothoma twi bo chini o je subject tongo. Ye tomrok rok khe chwngno 208 page, 1814 Dimai o. Hinkhe ang kisa brief khaina muchungmani hinkhe je report abo as a tangphang hukumu mission ni obono ang no prepare khaimani ba. Joto chini eight je subject abo thanai 25 year chini achieve khaimani oro bising tongo. 25 year chwng tam tam khaikha. Boni yagulo tongo 2 number hinkhe chini executive body in time. Obo chwng bwlwi tongthogo tei kha kotor khe sao chwng. Chwng jorao chini executive committee chongjago thanai 93 simi 2018 jora. Hinkhe aboni detail nuknai. Boni yagulo tei kaisa hinya khe chwng last 25 year o rang puisa ni je hisab lepsa lepsa khe chwng je collection khaimani, khoros khaimani abo nuknai detail khai. Obo chwng bwlwi transparently taha jora khaikha. Boni yagulo chwng chini 25 year o bwswk tam tam bijap karikha, boni kaisa catalog tongo. Hinkhe chwng hukumu mission tam tam memorandum submit khaikha chini Kokborok tei chini hukumu laibuma tei bobo kaisa subject, chapter. Hinkhe chwng jora jorao kwbangma koktwma rok bo swikha, bobo kaisa tongo. Hinkhe chwng seminar, juda juda jagao chwng seminar rok khlai paper rok rihorkha. Hinkhe chwng seminar rok obo wngkha chini je eight subject ba topic tongmani chini je samung. Hinkhe aro bisingo je 25 years o chwng je six subject je achieve khaimani aro bisingo obono kisa tini ma sao. Tamoni hinba obo thai first number 25 year proud journey of the Kokborok tei Hukumu Mission no chwng puila no Hukumu Mission achai chwng nukha je Kokborok swinani bagwi kaisa script jemon fix nango, spelling bo nango. And that spelling and Kokborok ni je script bono chwng Roman horop bai, Kokborok alphabet o Roman horop chwng kakhi bono. Hingkhe obo bai chwng fix khaikha. Chwng chini bijap, Hukumu Mission bijap o simi chwng nuknai je chini o spelling o chwng two two follow khai. Kwbangma jon kwbangma gothokya rok nuknai, phiya chwng je mansak bono maintain khaio and bono chwng continue khaio khai tongo. Boni yagulo tongo chini Kokborok counting method. 1980 decades o Kokborok chalu wngma yagulo government je khaimani aphuru decimal system nahar phano bono Kokborok bai 1 lakh, 100, 101 obo salang se jotono confuse wngo, scientific khaisuk maya. Bo bo hukumu mission bono fix khaikha. Tabuk kokborok billion trillion lekhanani bo chini aswk mungsa bono kebengmung kwrwi khai chwng bo hukumu mission bono khaikha. Boni yagulo tei kaisa chini great kotorma samung hwnkha je kokborok bai chini cherarokno phalnani. Twmani hinba o mungni bisingtwi chwng tabuk chini bumakhang bai chini mung bai no chwng sinijaknai, norno chwng step nahma tongo, campaign one of the hukumu mission ni. Tei kaisa wngya khe o risa rimai hinmani, bono tei tak bo kwbangma borok kha kai tongo, baksa baksa kwbangma sao, phiya ba hukumu mission se bono first introduction khaio. Tak phano chwng risa risa hino, actually risa ya bo. Risa hinkhe bwrwi rok jephuru khajao soro, bo phuru se risa. Bwrwi rok khajao soryaiwi totrao bangbai khe bo rimai se wngthango. Yang chwla rok bo rimai. Abono taksa jora kwbangma borok no bo siya. Abo hukumu mission se abo first bono introduction khai. And that risa je rimai, bo rimai kokthai hina khai Dimasa o se bono bisi popularly kokborok bai include se o rimai. Hinkhe tabuk chwng media o chwng nugo bono chwla rok kebo bwrwi rok totra bangbai khe bo risa ya, bo rimai se hino. Risa hingkha khe bwrwi rok khajao sor phuru simi se risa khlai. Tei chwng abo siya wngwi wnglai tonglai. Tei kaisa hingkha khe Tipra Era. Tumung ukoni obo TTS CDU seminar ni bisingtwi bono seminar khai phano practically Kokborok tei hukumu mission se jora jao bini information no update khai taksa last 25 years o chwng Tipra Era ni je historical je evidences bono chwng hukumu mission no obono chwng update khai tongo. Hingkhe number 6 hingkha khe chini dopha ni mungno twiwi chwng je campaign khai tongmani. Tabuk kwbangma confusion tongo je paper works, seminar je khaiya nang bono khai tongo. Hingkhe obo wngkha chini last 25 year o chini Kokborok tei hukumu mission ni major je achievement. Hingkhe chwng kisisa o sana muchungmani khai je last 4 number je Kokborok public hukumu mission ni boi sathokmani jotoi chwng taksa jora jotoi 78 book taksa jora chini Kokborok bijap kari mankha. Chini kangra se kaya kho, 100 se kaya kho, phiya ba obo je bwswk kutuk chwng samung tangwi sio. Hingkhe jesa phano phaikha chwng o jaga no nuknai, o catalog nukkhai no Kokborok ni je basic samung, foundation khaina nangmani, obo hukumu mission rok chini o samung bisingtwi chini bijap rok tongo. Hingkhe obo wngkha chini 25 year bisi rwphai mukumu hinwi o bijap ni mung pharjakha. Hingkhe omono chwng tini release khailai tongo. Hingkhe hambai yapharo chini media rok, je media house tini sokphaikha, chini Kok Tripura, Srang Chati, chini Takhuk Sumit, tei juda juda je phainai rok jotono hambai yapharo norok chwngno chubamani bagwi. Hingkhe kha khaio norok chwngno ulo bo chubai thanai. Hingkhe chwng tabuk obo release khainani bahai thangnai, hingkhe chini okra khoroknwi president tei agini president kwcham eba tabukni advisor borok o bijapno o chini souvenir no karimani bisingtwi khai boni yagulo chwng kisa share khainai. Hingkhe phaidi chwng o bijapno.